Trí dó héan náid bead I Araib brianann seo I gléamh na Nuacht as Meiriceá don 9 fichiid mí bhean fór 2010. Bhain an mór fictiúr a New York Times in jobh le postannaí agus cóantathe trádála. Níos mó san Eorp nó na Meiriceá chomhlachas le déanaí faoi cóantathe trádála mar TTIP agus CETA. Sílim go bhfuil an tentas orpach chur chuig go cliste tá siad ag mar go CETA atá raibh a bheith ná bhór mar TTIP chun dala mológ a chur phobal na Eorpa go bhfuil TTIP chaite drapiisi. Ach nílann CETA ach cóantú trádála idir Canada agus an Aontas Eorpach. Pictiúr de rinne geard chuman siú cosúil ag carnú canaí bia atá mór fictiúr New York Times agus I ag agrú an bhí bronta seo do ostathe a leagú sobair I Moillian Croatia tí Illinois. Scéal choitianta seo do roine san meán eicme íochtrach agus go háidethe fir. Na fir sin bhíocha gobair sna monarchana cáir in Detroit agus monarchana Croatia mar an ceann seo in Granite City. Tá na postannaí sin I gimocht thar lear go áitsaní mar Korea an Tín an Teapáin becheartam an chóré rá go leiscil an chóré heasca bé. Ach má bhain an pictiúr le Illinois os glíonn an téacs leis an ísiltír agus leis bhar seo Patrick Dysers. No. Aber Chalafort is dócha chaime Ibrí Chalafort. Fan second news tá me ag lorg focail agus níle sagam an bhfuil ceann speisialta an fan inis. Ní chuici seo ach second. Víidir go sé an. Cladúir dogaide stíomhadóir. Nis. Well, ní Roma ní echan nach chofada sin isteach snált agus mé gaistrú pocail. Cladúir. Dogaide. Stíomhadóir. Ne. Cibé cladúir is Patrick Dysers a Ibrí in Rotterdam. Baile mór anmharacht atá agus álmharaachta. Nuair smaoine mé riamhar an áil anmharacht, álmharacht go dtí cúpla láhain is máilm an ceangail sin a dhéanamh agus ceangail dá lehéad. Cibé,
Bhí áthas Patrick Dysers dús faoin chrádál nua bhí tíocht isteach go dtí níos tír margheall na comhaontaithe trádála ach idir an dálín tá an túsal Dysers agus a chomhaibrithe ag breanú na comhaontaithe seo mar fórsaí ná riad ní cheartm ag lorg an nocol seo mé cínte go bhfuil sé ag an heanna ach raglan na hagla droch aiceanta cealagrúnach muise smaile mé Tá mu sé ag úsáid cealagrúnach Feiceann sé na comhaontaithe seo mar rudaí cealagrúnacha Deir sé agus deir go leor daoine go háidithe dála an scéal takeí hóidí Donald Trump gur gheall na margaí na comhaontaithe seo rathúnas agus go deimhín fórdaoine rathúnas as ach bhrunn siad imní freisin is sé leis an comhaontú mar a bhí ag Patrick Dysers tá árasán agus Spáin is déine tú go maithas ach rathúnas gearraibseach atá an mar dí ar ní racha do fust agus postanní do chomhaibrithe thar lear go áitaní mar an chóré agus an tín. Díaltan an bhaidin go léir a chaithimh ag caint faoi seo agus ní dhéanaí mé. Tá sin chunspóid ggóáil Meiriceá mar tá teach na nionadaithe tar éis cross Barack Obama a hárú. I dtaobh bhile a lig do híreán Meiriceá an Arab Shádach a agart ionsaithe na Hindiaigh. Ceist achrannach sé seo agus ceist chasta ach go dibhín tá impliochtaí seo a héana na bhadthar na Hindiaigh bháin. Tá mar an na Hindiaigh mar eistriú chundíireach an méarla ach tá mé bleasásta leis mar dáta tá na Hindiaigh. Ionsaithe éanúláidíoch mewn fórghabhfuil is a héana atá gceist ar nó. Má ligean na Stáit Aontaithe do híreánaí Meiriceá an Arab Shádach a agart sa chás seo. Ní fad go mbeidh an Arab Shádach a chuir dlí ar Meiriceá rudaí agus chab margheall ar an Iarrac, an Afghanistan, Canada, Vietnam, Laos, tá Meiriceá ag tógáil cúis céim a mbeidh aithféile orthu faoi is ar a bhaid siadam. Bhí mé caint ar Eadráin agus ar an gcóras Eadrána tamil ó hin agus chomh mí féráilte satá sé. Go mbean mhinic nuair a cheannaíonn tú
Sérvís táhachtach, sérvís mar abrimís áirichas cá. Gealan tú nach racha tú chun cuairte le agart. Ach go maiort ort dul chun Eadráin. Slí é seo sílim ceart a phríomháidú. Agus cibé gamiliscil is réamhacail fada é sin. Tá le fada tá tithe Altranais Meiriceá ag éilih go síneoch chustaméirí conrathe a éilíonn Eadráin seachas cuairt I gás an I tromchúiseacha mar abrimís miúsáid áthar. Faoi dheire tá áisínteach de chuid an Stáit Federálaí tar éis well lorg focail nua a ríis gamiliscil. Focail bhí ceart a bheith agam le fada. Ní maiile mé. sé. Agus cechaí amach an rialtas federálach an láidir a choristeach sa scéal seo. Iad san go mbeadh minic íchan na táillí do customéirí na dTithe Altranais phríomháideacha trí Medicaid agus Medicare agus abrimís iarrthaidiúirí agus sa leithéid. Agus tá an rialtas ag diúltú dealáil leis na dTithe Altranais éilíonn Eadráin. Seo é an iarracht déanaí córas príomháideach cirt a sríanúisteach nó sríanach ar. Tá cá, ní dhéanam mé cogadh ach tá cá ar na bocáin san Iarraich. Mar is eol dúin tá cahar Mosul an Stáit Islami le 3-4 bliain anois agus feicimid I bictiúir ar chlúdach a New York Times saidúirí de chuid na híráice ag tréanáil chun don cha áras siad ar an Stát Islamach chun cahar Mosul a gháil. Agus tá an tuachtar an Obama tar éis 600 saidúr breise a cheadú sa troid. So sé tá an cha sin ag teacht in aiceacht. Tá Hillary Clinton ag strachailt vótóirí an tríú fórsaí a bheala. Sin dhaoine fórsaí saoirseacht. Cha mé bhdeanú isteach leis. Libriach sé
an Party Librioch agus an Comhaontas Glas nó Cibé atá animatá ar an seo Meiriceá. Níl mór an eile le rátha an faoi sin. Níor éirí go róha le Donald Trump sa chéad díospóireacht agus tá chúntóirí tá rún ag a chúntóirí é a ghruileáil do díospóireacht i bhfeadó. Tá imní ortha nóir léir a ócás agus a chuspóirí sa chéad díospóireacht diailtá rá. Go dtibhinn sílann siad gur leagh an teachtareacht mhaith go huile is go hiomlán. Dúsáid tin an focail túslaigh mar úsáid ar sa cheimic é a go bháin go dúireach sé sin le fios seach chéala an ocail gur rá réiteach a cínt in a heachtareacht agus ní eicim sin. Scaoileadh saor oral Nicholas Hillary. Rint bliantó hin Mario buachfuil 2012 agus bhí na pólíní den tóidem gur bhé buachfuil chara máthar an buachfuile a bhairé. Go dtibhinn bhí caint faoi shréigeann agus grá briste agus muinteras briste ach ní rá mór an fianna seo an gur mhaire sé an buachfuil agus cé gomach roinnt daoine den tóidem láidir gur bheith faoi deara an dúnmhairthe gan fianna se ach fianna se Céir é an focail atá bhaimne ach ba sé mochttar seo go cínte. sé cún si a bhí geiste go nó toscaí b'éidir. Tá mis se chamdeanú isteach sa bhchtlar ar líne. Gá mór leiscéal ach imthuisceach. Fianna sé imthuisceach sin ceann nódam. Caiim é sin is scríomh síos freisin. Gan agat ach fianna sé imthuisceach is beag cás cuairte atá agat agus tugtar na fios gur saoiriú an fearr. Imthuisceach. Oral Hillary. Ceall fianna sé. Tá an rúis ceangailte arís le scriosadh an Skyjet-lein de chuid Meiriceá Airlines os cían Ucraine sa bhliain 2014. Tá Shimon Peres marmh tá ag go síl sin ach chur mé suntas i láithreacht Barack Obama ag an bhara ach ní hé sin an focail atá bhain. Ní hé an echar.
Sochrit. Níl fág húsum seach cáis. Sochrit. Bhí Barack Obama I láthir ag sochrid Shimon Peres. Agus tugtar le fios, cé nach raibh mórán ag tíanta ag go mert. D'fhéidir go geal I dtír Barack Obama agus Shimon Peres nuair a bhúil siad le chéile in chéadúir. Is bha ábhar gáidí mar a fuarthas an ceann duine buama sin I gcathair Nuacht nuair a leagúiad rion seachtainna Is cosúil náir a daoine gan dídean iad na daoine a dhéimsí an bhuama mar a cheapú dús ach tarasóirí cuirte san Éigipt agus ba dead dama as an Éigipt mise agus dá deochain bhuama le lár chathair Nuacht. Ní mó nás hásta bheachma. Michael J. Fahey an chléitor bocht Mario bléascain sa Franks bléasc sa Franks ba cheanar a cathláin sa bhrigáid dóiteáin ach thar sin bheith ahir agus bhí rá chéim ard le bhéile mar mhór a cháilíocht mar dóiteáin. Lábhach scail sa chás seo South Carolina. Lábhach chu bheirt agus múnteoir in Anderson County, South Carolina. Ach ba é ahir an déagóra a bháin a Mario Somália. Agus má bhí gconaí aige sa teach agus teachtaíosca ag a bhac na gconaí agus níl éon fíolna se agam gur bheith ach má bhí a chonách sin an ahir. An chógáil tríd dúna síos a hachant. Trí bhile gearraibh seach chaiteachas a ri. Agus fágan sin go bhfuil géirchéim seachanta agus go bhfuil cead ag na reachtóirí do a bhaile. Fuair Agnes Nixon bás céhí, scríbhneoir sobal chláir. Agus crothaíthóir All My Children agus One Life to Live. Bhí sí nócha trí bliain na d'aois agus chuirtear ina le gur bhrisid in chéadúir a haring gránacht an tíl más ceadmhach dúin frás cho grána sin úsáid a haring tisteach forlús TTIP Meiriceá. Tá gáardín rúnda in Nuacht. Ósis in Greenwich Village. Níl is agam tá déile faoi. Tá sin in San Scarveiliog? Forveiliog? Forlínton. Sa Forlínton stíle in jobh. So, ní léhí mé isteachán. Tá chuoch spotta ag Yahoo, mar is ólachach má tá chuntas Yahoo agat. Bhí rinne Yahoo iirecht hacálathe, coronai hacálathe, ach chuirú Lancashire orthb mar gheall thosaíochtaí. Agus imní go gaiirteach díon slándáil customéirí nua ó ghoras. Tá Google ag chur geall go mór Google Assistant.
cúntóir digiteach a bhíonn sarsúil an támar fad. Bailú Dhéarb, nílim sé géir an assistant seo úsáid ach idir an dálín so Google sleaunathe isteach an mothíal go huile is go hiomlán. So gach seans go bheice sibh Google Assistant tíomhthíirtím sa bhad. Well, sin iad na scéalta móra don na láfichiid me an fór gáhíle sa séitiach. Tásúla go bhhain sibhúsáid nó tarbheith éigin astú, agus tásúla go maimmuid ag caint le chéile arís sa bhad. Ach idir an dálín guim ra té oribh go léir. So slán go dín chéad